Pesalome ya 56. Kgomotso ya motshabi. Loboko lwa ga Dafita lo lo kwaletsweng mo Pedisi, lo lo opelwang ka moopelo wa leba la maoka a kgakala. Lo kwadilwe jale fa Bafilisita ba ne ba mo tshwere kwa Gathe. Modimo intshwarele, gonne motho o mpeteletse. Motlhabane o tlhola a mpitlagantse, ba bantaletseng ba tlhola ba batla go mmetsa. Gonne ba bantsi ba ba lwang le nna ka boikgodiso. Motlhang ke boifang ke tla ikanya wena. Ka thuso ya Modimo ke tla baka lefoko la ona. Ke ikanya Modimo ke sa boifi, kana batho ba ka ntirang. Ba tlhola ba sokamisa mafoko a me. Megopolo yotlhe ya bona e lebile go ntirela bosula. Ba ikgobokanya, ba lalela. Ba etse direthe tsa metlhoko, fela jaaka ba ba laletseng botshelo jwa me. A ba ka falola e le baikepi. Modimo, di ga merafe ka bogale. Dikgarakgatsego tsa me o di badile, le dikeledi tsa me o di tsentse mo modutwaneng wa gago, kana di mo lekwalong lwa gago. Foo ba me ba tla boela kwa morago motlhang ke tla bitsang. Se ke se itseng ke gore Modimo o mo ntlheng ya me. Ke rata go boka lefoko la Modimo. Ke rata go tumisa lefoko la Morena. Ke ikanya Modimo ke sa boifi, kana motho a ka ntirang. Modimo, ke go ikanetse maikano, ke tla a go dirafaletsa ka ditlhabelo tsa tebogo. Gonne o golotse bophelo jwa me mo losong, le dinao tsa me mo go kgotsweng, gore ke tsamaye fa pele ga Modimo mo leseding la bophelo.